Do dráhy strely ešte bojuje Nils Bartoldsson, hráč Rögle. Po ňom aj Nordmark, dnes už má gól a asistenciu na konte, Markus Nordmark. Perfektná krížna prihrávka, je z toho švédsky gól na 5-0. Asi to takto Švédi zahrať nechceli v tej koncovke, konkrétne Holmertz, ale gól sa počíta. Pochváliť treba najmä tú výbornú krížnu prihrávku. Nemci nevedeli, kde im hlava stojí, v tom Švédi môžu vytrvať v tlaku. A dávajú gól. 6-0, strela z ťažkého úhla, asi bola aj tečovaná. Jej autorom bol Ola Palme. Uvidíme v pomalnom zábere, ako sa to tam poodrážalo. Elton Hermansson by mal byť napokon autorom 6. švédskeho gólu. Páli teda Palme. Áno, Hermansson tam bol pred bránkou a od neho sa puk odrazil za chrbát Maxa Bolleho. Tak hneď prvý dlhší pobyt v útočnom pásme. V tretej tretine Švédi premenili na gól. 6. gól, 6. strelec. Nemcov veľmi k puku nepúšťajú. Aj teraz je to prečíslenie, ďalšia švédska šanca, gól! Aké je to jednoduché, rýchly prechod cez stredné pásmo, Oskar Holmertz. Prvý dvojgólový strelec na tomto turnaji. Toto je možno asi najlepší švédsky pobyt v presilovke. Teraz sa ešte k tomuto poku dostáva Holmertz. Stále to nie je na strelu, až teraz a je to predsa len gól! Busmajer znižuje na 2-3, využitá presilová hra. Pekne to teraz Švédi pripravili. Áno, najlepšia presilovka Švédov v tomto stretnutí, aj keď už aj predtým dokázali skórovať v početnej výhode, ale predsa len tu trávili asi všetok čas v útočnom pásme tejto presilovke a odmenou bol tento Isaksson, Hermansson a dobrá pozícia, ešte na dorážku, Švédi vyhrávajú 5-3. Elton Hermansson si určite gól zaslúžil za dnešný výkon, hlavne v tretej tretine. Dokonalá švédska otočka sa rysuje. Hermansson dorazil za chrbát smytá strelu Axela Elofssona. No a vďaka tomu Švédi vyhrávajú už o 2 góly. Holmertz. Ten dnes nie je úplne viditeľný v útoku. Isaksson, Elofsson nabil na strelu z prvej. Švédsko vedie 4-0. Teší sa Elton Hermansson. Tretí gól na turnaji pre krídlo švédskeho Modo. Využitá švédska presilová hra v posledných sekundách. Opäť po našom zbytočnom faulu v útočnom pásme inkasujeme a vidíme aj zmenu na brankárskom poste, kde sa má hranáka strieda Denis Čolko. Nechcem povedať, že je to kruté, ale my sa potrebujeme vyvarovať takýchto zbytočných faulov, na takejto úrovni hrať v početnej nevýhode proti oslabenie týmu. Neboli sme pod takým tlakom, aby sme potrebovali takto vyhodiť. Takže Švédi navyše vyhrali boli Elofsson. Vymienia si miesto s Holmertzom a prihrávka na strelu z prvej gól. Hermansson zvyšuje na 6-0. Druhý gól Eltona Hermanssona v dnešnom zápase. Švédi to rozohrali na strelu z prvej. Čelko tam aj bol, ale puk mu prepadol za chrbát.
Áno, veľmi dobre. Elofsson na seba stiahol braňací tvár, ale veľmi dobre vedel. Hermansson počkal na to, kým sa rozostavia jeho spoluhráči. Samozrejme dlhá 5-minútová presilovka, kedy tie zakončenia vôbec nemusia byť zbrklé a Švédi si môžu dopriať čas na rozhýbanie defenzívy aj brankára Gamelsa. Hermansson to už z takejto pripravenejšej pozície vyskúšal. Následne si pozíciu sám pre seba pripravil Axel Elofsson a znižuje. Axel Elofsson v tomto prípade nemal priestor na to, aby s pukom vymýšľal nejaké veľké veci. No poslal za bránku a do rohu, kde už musel dôverovať svojim spoluhráčom. Odtiaľ sa Švédi vymanili a následne prichádza pás pred bránku, kde prichádza gólové zakončenie v podaní Bozeo Mejera. 4-5. William Gamel stasí zákroky, robí čo môže, ale teraz v bezprostrednej blízkosti. Na ňom ostal zavesený švédsky útočník. A puk jednoducho zdvihol ponad jeho betón. Výborná práca Bozeo Mejera, ktorý šiel do priestoru, kde to jednoducho zvykne bolieť. Pritom jeden z tých mladších hráčov v kádri. Prospekt pred draftom švédskom, pri ktorom sa veľa poukazovalo na absenciu Stenberga a Bjorka, dvojice najperspektívnejších hráčov pre najbližší draft NHL. Oštartoval nám teda finálový súboj Hlinka Gretzky Cupu na Trenčianskom zimnom štadióne medzi Švédskom a Spojenými štátmi americkými. A otvára sa nám prvým gólom dnešného duelu. Elton Hermansson po 10 odohraných sekundách prekonáva Bradyho Nolinga. Ale trúfne si tvrdí, že veľmi hraničná situácia zaváňala offsideom. Americká striedačka nereaguje, burcuje hráčov, aby ostali koncentrovaní, aby pokračovali. My sme ešte raz videli, ako sa Hermanssonovi na modrej čiare uhýbal spoluhráč, no a potom prekvapím, alebo možno teda v jeho okolí. Zara, Švédi si pripravili nádhernú presilovkovú kombináciu, ktorá prináša znižujúci gól. Elton Hermansson, 3-4. No a Švédi dokonca dokázali využiť presilovku od dvoch mužov. No a to bol ešte ten trest Breda Mejera. Sila, koľko sa nehralo pri tých jeho posledných 9 sekundách, ale stále trestnú lavicu opustiť nestihol. To naozaj môže Američanov ešte draho mrzieť, každopádne videli sme, že Hermansson dostal Hallin, Olofsson. Fint spelat, Gestrin bryter in och pucken i mål. Och det kan komma fler här. När Modo är på väg fram, Hermansson. Fint spel, Modo tar sig runt. Ja, läckert utav Hallin. Och det är mål faktiskt, det är 4-0. Och han är mot 2-målsskytt nu. Rundblad. Så studsar den där för ett nytt mål. Lagen passar på att byta. Hermansson är inne med sin kedja. Här kommer Olofsson som delade ut en smäll nyss. Passar. Skottet i mål! Modo gör 3-1! Fint gjort utav Gestrin. Det är ett Modo-mål. Ja, ett uttryck. Konstigt, men... Så skottet sitter ju! Elton Hermansson gör sitt tredje mål! 0-8. Här ser det bättre. Dreivold, kolla på den här. Det är ingen i vägen. Skott kommer. Det finns en klubba där, men den kommer ganska... En till Mattsson. Har med sig Svetlikov på den här sidan. Borta Hermansson och det är vackert! Hallin vill ha pucken. Det kommer en situation som är rejält rörig och då kommer målet.
situationen igen. Målvakten kommer inte åt den. Det tackar Hermansson för, som gör sitt 5:e mål den här säsongen. Hermansson via Eltonius och nya avslut. Och vilken täckning från Vimmerby spelar och nya farligheter och det smäller direkt. Och Modo-talangen är 2-målsskytt. Sina spelare. Ändå 5 har jag räknat till riktigt bra lägen ändå som har skapat här i första perioden. Kan komma mer här när man vinner den där tekningen. Berglund. Den där letar sig faktiskt in i mål. Är det Hermansson som är där och petar in den? Skottet ifrån Berglund utjämnat 1-1. Ja, där är han. Fitzgerald med tekningen. Får ställa upp. Med den passningen! Och Fitzgerald ger Modo-ledningen. Oj, vilken passning. Det är så fint spelat och Modo gör 2-1 efter bara 15 sekunder i tredje perioden. Jättebra bakom mål här. Här ser vi Rundblad. Istället för bara kasta iväg pucken så tittar han upp. Här ser vi passningen från Hermansson. Ja, det där är... Slutet. Rundblad, ska det bli något i det här nu med det här överläget? Moda spelar omkull, här kommer Larsson, det öppnas en gata och där är Hermansson. Modo utnyttja. Men den där situationen är en kamp där just Hermansson är inblandad. Och Larsson tar sig in där och sen släpper han till... drar till att reda upp den situationen. Larsson är på väg runt. Larsson i mål! Måns Karlsson tar fart här. Hermanssons passning och den medtagningen är bra och Modo leder. Tidigt mål i den andra perioden. Jesper Olofsson. Det vill Måns Karlsson ändra på. Med sin vita, lätt igenkännliga klubba 2-1 här. Och det är Bengtsson som följer med upp. Måns Karlsson här och passning och skott i mål. Det är 2-0 Modo. Och Elton Hermansson är i så fin form just nu. Assist alldeles nyss. Här kommer 1-1. Vilken guldklimp de har fått fram här Modo. Elton Hermansson. Och det är ett mål som kommer alldeles direkt efter timeout. Vimmerby. Satt in Gestrin i den här uppställningen istället för Svetlikov. Hermansson mot Larsson i mål! Modo tar ledningen 1-0, Emil Larsson. Nummer 21 i Vimmerby, Boken utvisades 2 minuter. Olofsson skjuter i mål! Är ett riktigt vasst avslut i det bortre krysset. Måns Karlsson står perfekt placerad framför Eltonius som inte får se något av den där. Elton Hermansson. Kan 18-åringen avgöra detta? Ja, det är klart han kan. Han lyfter upp den i krysset. Bonuspoängen till Modo Hockey. Och den så skicklige jättetalangen Elton Hermansson är det som stänger butiken den här långa hockeykvällen i Hägglunds arena. Och Elton Hermansson. Ja, titta, här kommer mål istället. Pucken skickas in och Carl Topping stöter in den. Ja, det behövs inte mer än så för att göra mål. Carl Topping gör det där riktigt bra, går på mål och passningen är ju riktigt bra den också. Och Modo genom Topping och Elton Hermansson och Modo den perioden. Men där Karlsson hittar Topping. De förlänger vidare till Elton Hermansson. På backplats August Berg. Det kommer ett närskottsförsök som sitter. Svetlikov kvitterar. Fram till kvitteringen. Du